Godide, Mphemba, Ntuli, Ndlela kaSompisi, Sothole, Kuduza uyincwayo, Khuboni, Sompisi owaphemba ngamakhanda amadoda, abanye bephemba ngomlilo, nina baselenge, nine nabonakala ngefule ezintuli, kwabe kunguSompisi kaGuqa kaMasalela, mazimzimweni dlabantu, mgwabini wemikhonto, umahlatywe buhleni njengethole, umagaju njengengwe, intlango yeqa iphindaphinda, umanxeba ngamanxuluma, kwasabemhlaba ugwabini waphika, lange laphuma endlebeni yendlovu, nyaka wumbe laphuma endlebeni yengwe, unonjiyelwa, kulala uhlangothi lubomvu, ugodo lumuka namankayiya, langa. Siyanqula kaloku ezo sihlwele xa sitshoyo, siyacamagusha xa siphakamisa abantu baselenge, xa siphakamisa ezo sihlwele, siphakamisa ikumkani kaloku, siphakamisa uqunta, siphakamisa umabandla, siphakamisa inkosi kaloku xa sithethayo, siphakamisa onkwenkwezi, siphakamisa bona ombovane, siphakamisa abantu basemabheleni, siphakamisa nina kaloku bovuso, bomavuso, siphakamisa abantu balapha ekhaya kaloku xa sitshoyo siyacenga, siyacamagusha. Namhlanje kaloku bantu abahle nje kuba niyazi uba ngumvulo, usuku apho esiye sincokole ngokuphayana evenkileni, lusuku apho esiye siphathe khona ezididiyelwe zagqitywa sesiphathe kamayeza. Asizuphatha yeza ke namhlanje, sizawuphendula imibuzo abantu abayibuzayo malunga nesikolo samayeza. Ungalibali ke wena to subscribe and hit that notification ukwenzela uba sawuthi ngenye imini singancokoli kusephayana evenkileni, sincokole ngokunye ebekuza kuthatha kukubeka endaweni, senzela uba ke uzungaphoswa. Njengoba sisitsho ke bantu abahle, sincokola ngaso isikolo samayeza, iVusilanga Academy of Traditional Medicine. Siphendula imibuzo ke abantu abanayo. Umbuzo ke wokuqala uba ngokuba kutheni kufuneka ndifunde ngamayeza. Akunyanzelwa mntu ke ukuba umuntu makafunde ngamayeza, kodwa bakhona abantu abanomdla wokufunda ngamayeza. Olu hlulo lwaba bantu ke lufaka into ezininzi, abanye ngabantu abathwasileyo bagqiba, omnye ngumuntu osesephehlweni osathwasayo, omnye uthi lixhwele elithile lapha kude elifuna ufunda amayeza ukogqitha olwazi analo, kuba kaloku xa ungumntu osebenzelayo kuloo kona ungekho mntu ufuthelana naye, uyakwazi uphela usazi nje la mayeza le ndawo yakho. Kanti xa ufika esikolweni udibana nabantu abavela kwiindawo ngeendawo, kuthakwa uyufunde nezinto ubungekhe ube kanti uye wazazi ukuba ubuphelele kule kona yakho. Omnye ngumuntu othi wayekhula nomakhulu, umakhulu wayesomba, omnye ngumuntu othi ndidinwa kwambe ndibhatala njalo njalo. Zininzi kaloku izizathu zokuba nabantu bafuna ufunda ngamayeza. Naw ke ngoku wena mntu uye wanawo umdla wofuna ukwazi ingcambu, igqabi, ixolo, wena mntu othi ndifuna ukwazi izityalo ezinyangayo, ndicela ungene esikolweni. Iprocess ke mntana omhle ithi uyabhalisa, uyakhona ku-www.vusilanga.co.za, uye kule ndawo ithi About Us. Xa ufika khona phayana ithi About Us and the Academy, xa usihla uzawufika ikhona ilinki phayana, u-http gamele ideke mntana omhle liblue, cofa wena la kuthatha lokusa kulaa form apho uzawufika ubhalise khona, ufake igama, ufake isename, ufake iadress, ufake izinto ezimbini ezintathu ezitikishwayo, ube ugqibile. Isikolo ke siqhuba njani? Isikolo esi sisiqhuba ngale nto kuthiwa yi-online. Ufunda ukule kona ukuyo, ukuba wena ufuna uhlala apha kule moto yakho imfomfom, ufunde ujonge le fowuni yakho, kulapho uzawusiva khona sithetha. Xa unombuzo nawe uyakwazi uba uthi ndicela ubuza. Ukule kona ukuyo uviwa nguye wonke umntu naye o-connected, le nto ke kuthiwa nguZoom. Kwabanye abantu ke I'm describing into e-obvious, kodwa kubuninzi bethu iyafika le nto. UZoom xa simchaza ngendlela elula, masithi into enjengefowuni, apho uzawufonela le number, sonke sifonele le number, sibe connected kule number iyi-1, ukwazi uba uthethe naba bantu ba-connected, bakuve nawe ubave. Uyakwazi eyakho isound wenzele nto kukuyimyutha, ukwenza abantu bangakuvi xa ubhizi kokunye ugungquzo okwenzayo kule ndawo ukuyo. Kodwa xa ufuna uthetha ucofe le nto ithi unmute kule fowuni yakho, uthi ndicela ubuza, wonke umntu o-connected kule call abe uyakuva. UZoom ke into enjalo, ena-functionality okubana xa uqonda uba wena ukamile iinwele zakho zintle,
cofa ikhamera ukwenze basikubone batyini mhle simane sikuncoma ke apha esikolweni nomnye unxibe ibhatyi yakhe epinki ke naye ufuna uba le bhatyi yakhe ipinki ibonakale. So uZoom ke unayo loo functionality uba siyakwazi ubonana sonke njengoba silapha esikolweni, uyakwazi uba uthethe, uyakwazi uba ubhale njengoba usenza kwii-messenger nee-WhatsApp ezinto kubhalwa kuzo, uyakwazi ubhalelana nomntu eyi-1 okanye ubhalela igroup yonke njalo njalo. So yiloo nto ke, yiloo system injalo ke le online siyisebenzisayo. Abanye ke bayibone i-very convenient, abanye bathe ingaske ndibe sesikolweni ndizokwazi umane ndikrwecana nomntu osecaleni kwam. Umbuzo ke mntana omhle ngokubana kufundwa ntoni apha esikolweni. Xa siyiqala ke into yalapha esikolweni apha kwaVusilanga siqale sijonge i-medical conditions, kuba njengoba sihlahlala simane sisitsho asibhilivi ukubana ungangumntu ekuthiwa uyanyanga xa ukwazi unubethelela ugxotha imimoya emdaka, kodwa ukwazi unyanga izisu, abantwana abanezisu ezihambisayo bengathakathwanga betye izinto ezipoisonous. Umntu oreactileyo kuloo nto areacte kuyo, ukuba le nto ngoku ayilo yeza linyangwayo okanye ayonto ekuthiwa isekuthakatheni uba siyakubhida. So sifunde ezo nto ke xa siqalayo. Simple medical conditions e-skin, medical conditions e-digestive system, e-respiratory system, simple medical conditions e-cerebral nervous system. I-cerebral nervous system ke we know by is a brain and spinal cord, kodwa sifocusa thina kwiingxaki ze-brain singakhange singene nzulu and deeper njengoba nakuzo into enjengezikini aside siye kwinto enjengee-cancer zezikini. Xa sithetha ngazo i-digestive asiye singene nzulu kwizinto that require ukuba uyolaliswa esibhedlele for i-operation ezithile, sithetha nge-simple conditions. So senze zonto ke, xa sigqibo zenze zonto sizitrite singakhange sisebenzise amayeza la afumanika kwaba bantu bathengisa amayeza esiXhosa, kodwa sisebenzisa amayeza lana lapha kule gadi yakho la ngapha kwendlela. Sisebenzisa amayeza nezinto ezilula ezifumanekayo, enye uyithenga apha evenkileni ka-my friend, not lo my friend ke walapha ekhaya, u-my friend ngapha kwendlela okanye kwiivenkile ezisetawuni, ingabanga into e-complicated. A very simple thing ke, wena mntu uthi une-problems ze-urinary, sesithi cranberries will take you istep eside ungakhange ude ube uyo-admit esibhedlele ngomane uselela i-cranberries. Is just one typical example yezi zinto esithi zilula. When we are done ke with ezo zinto zokwenza i-medical conditions, siya kule nto ke ngoku abantu abanomdla nayo, iyeza. Kulapho sifike sincokole khona sibuze khona uba iyeza yintoni, apho ke sidiscuss ukuba iyeza go beyond le nto iligqabi, le nto iyingcambu, le nto ilixolo, le nto isisityalo. Iyeza is anything and is everything. Iyeza yile nto ofuna ukuba ibe liyeza. Xa sigqibo zincokola ke ezindidi zonke zamayeza, one of the few examples ento eliyeza, umhlaba uliyeza. Iya ngoba ngumhlaba onjani, omnye uzawusebenzisa umhlaba wamangcwaba yesiyeza, omnye usebenzisa umhlaba waserenkini, omnye usebenzisa umhlaba lapho kuhlangana khona indlela liyeza. Iyeza could be isikhonkwane, umuntu asebenzise isikhonkwane sakhe esiyeza, ngelinye ixesha isikhonkwane sisodwa, ngelinye ixesha asithake namanye amayeza, kuba khona amayeza iyeza elingasebenzi lodwa. The fundamentals zeyeza yile nto siyidiscussayo, kutheni iphela le nto iliyeza. Xa sesigqitha ke sigqibile uthetha ngeendidi ezininzi amayeza, sithethe ngeyeza ke esingcambu, esixolo, esigqabi, esisityalo, sizohlulahlule zonke ezi zinto, kuba kaloku igqabi, omnye ugqibele igqabi ligqabi eli, forgetting ukuthi kukhona kuthiwa zii-need leaves nezinye iindidi zawo amagqabi. We discuss all that ke apha emayezeni. Xa sigqitha ke mntana esikolo sithethe ngale nto kuthiwa yi-nomenclature, i-system of naming. Kutheni amayeza ebizwa ngolu hlobo abizwa ngalo? Yintoni eyenza uba iyeza eli kuthiwa ligobandlovu, lena kuthiwa ngumfazi ozacile, lena kuthiwa yindoda emnyama, lena kuthiwa ngumathunzi entaba, njalo njalo. Kulapho ke siye sithi khona, if you understand the fundamentals, akukho need uba uqhubeke ufunda amayeza, because once you know the fundamentals uyakwazi ungena kwindawo yamayeza uwakhombe esiwabone eshelvini, ukwazi ufike uwasebenzise. We go beyond ke i-nomenclature, sithethe ngee-colors zamayeza. Akhona amayeza angadityaniswayo because of colors.
akhona amayeza ongawadibanisiyo because of i-functions. Umzekelo, awukwazi bungathatha inyazangoma ulidibanise nomkhanya kude. Yeka ke abantu besenza abantu ngokwenza kwabo, kodwa ngokwendlela amayeza asetyenziswa ngayo akhona amayeza angadityaniswayo. Amanye nje bandisitsho ngenxa ye-colors, zikhona ii-colors ezingadibaniyo emayezeni. Xa siyigqibile ke lo part senze ke ngoku A to Z wamayeza. Nantsi ke ngoku into esifuna uyazi, iyeza is anything and is everything. Kule ndawo uhlala kuyo, le nto ilapha kuwe eyadini lukhula iliyeza kwenye indawo, ingangabi lo yeza kuwe okanye kule ndawo yakho, kodwa kwenye indawo iliyeza and iyanceda. Uyakwazi uba xa uyonyangwa kwenye indawo kanti unyangwa ngale nto uyishiya pha kuwe endlini. Because of that asikwazi uwenza onke amayeza because izawusithatha i-3 years kanti thina sino-8 weeks engu-1 session per week. It means we've got only 8 weeks, 8 sessions zokuhlala sisenze le nto yamayeza. We only touch kulana axhaphakileyo, lana uva ngawo kakhulu, la asetyenziswa kakhulu. The rest ke when we done with the fundamentals, uzawuhamba ke mntana omhle uyozifundela wona la mayeza. When we are done with A to Z amayeza, siqalise ke ngoku iprocess yothaka, apho ke ngokuba siwafundile la mayeza sakwazi nowahlanganisa, sayazi nokungadibaniyo kokunye, siqalise ke ngoku sihlanganise amayeza. Senzani xa sihlanganisa amayeza? Senza izinto ezinjengokufutha, amayeza ofutha, amayeza ophalaza, amayeza ocima, le nto kuthiwa kuchatha, amayeza othoba. Wena mntu uthi udunjelwe linyawo, unyathela ibekelo njalo njalo, ufuna uthoba inyawo. Wena mntu ufuna uqaphula, wena mntu ufuna uncinda. Amayeza oqaphula ke namayeza oncinda iyakwazi uba ngamayeza ayi-1 kuba onke la mayeza abayintsizi. Sifunda wona lo mayeza. Ukuhlamba, wena mntu wenza amayeza ohlamba, wena mntu wenza amayeza okhafula, wena mntu othi ufuna uhlaba, amayeza ohlaba, amayeza obethelela, amayeza omumatha omlomo omnandi, amayeza oqhumisa, amayeza onyathela. Nina abantu bahamba ikhodi uthi ndifuna uthi xa ithathayo ndibane ndinqesha ndinyathela ukwenza bangathethi into yaphi. Amayeza oqaba, xa ufuna uthambisa ulenza njani iyeza loqaba, amayeza opuca. Ininzi ke ngoku into yala mayeza. Xa sithaka sisenongayenzi yonke nalena because njengoba sisitsho it's only 8 sessions, but xa sikushiya ukwazi uyenza nalena singayenzanga eklasini. When we are done with ukuthaka, singena ke ngoku njengoba siqale nge-fundamentals, ngoku besikuqala ii-fundamentals zeyeza, sikuvala futhi ngee-fundamentals zeyeza because kaloku xa sewusebenzisa iyeza zikhona izinto ekufanele uba uziqwalasele, uziqaphele, uzihloniphe. Umzekelo, abantu bacinga uba xa kuthi uhloniphe iyeza kukungayi ecansini. It goes beyond into yasecansini. Uyakwazi ngoku indoda ehlala wedwa ungenakwampartner uzihlalela, kodwa kufuneka ulihloniphile iyeza. We talk about ezo ndlela zokuhlonipha iyeza. Remember mntana omhle, eli yeza ukhafula ngalo uthetha nomntu oseKapa ube wena useDurban ufuna wenze kwenzeke, lela gqabi besithethe ngalo, yilaa ngcambu besithethe ngalo, lela xolo. Uhlanganise ezi zinto, kufuneka ngoku lapha kule kona kuyo ushukumise imimoya kulaa kona ingapha. Uyenza njani loo nto? Unless ke unesithunzelo naso sithumayo okanye le nyoka yakho ithumayo okanye le mpundulo uyithumayo. If awunazo ezi zinto ozithumayo uxhomekeke kumandla ezihlwele. Yiloo nto ke wena mntu ungenampundulo yakho kubalulekile ukuziyeza lisebenze, urespekte le ndlela iyeza efamba lisetyenziswa ngalo. Ube nezi zinto ungazenziyo xa uzawusebenzisa iyeza. Siyazibala ke ezo zinto, siyazincokola xa sesifika kwezi fundamentals zeyeza, sibe siyayigqiba ke into yasesikolweni. Ufumane ke into ethi bukhona esikolweni i-certificate that we've laminated. Njengoba uzawuthi xa usiya kwezi zikolo unikwe ububhekana obuhle bunelogo yesikolo, unikwe into obuthishetana echaza uba nawulapha kwesi sikolo, siyayikhupha loo t-shirt, siyayikhupha loo bag, sikunike ne-starter pack ke mntana omhle ngamayeza lana esibhiliva ukubana ubuninzi bezi zinto besizincokola uzawukwazi ukuzenza ngawo loo mayeza
uqalisa usebenza ke mntana omhle, ube ke ngoku uphumile esikolweni, silinde abezayo okanye ulinde xa sekuya kwinto ezithi advance. Nantsi ke ngoku ikhweshini onayo, tata uBhele, ndizawukohluka njani mna kulaa mntu ufunde amayeza phaa abe engawazi naye la mayeza? Uyasisa na kwi-practical? Impendulo ke mntana omhle, asinayo i-practical for practical reasons. Uyabona xa ungumntu ofunda, masithi you're doing i-degree eyunivesithi ye-3 years, wenza i-plant science, uzawufumanisa uba xa nisenza le nto kuthiwa yi-field work nizawuyenza mhlawumbi 1 weekend enyakeni, that's it. Nisiwa nje kwiindawo ezithile, ningasiwa kuzo zonke, because ukwenza i-field work is not an easy thing. Ukuba ungaya, umzekelo amayeza, ukuba ungayofundiswa amayeza ehlathini, akhona amayeza asehlathini, akhona amayeza asemathafeni, akhona amayeza asemifuleni, akhona amayeza afumaneka kwiindawo ezingamawa. If ke ngoku uzawukwenziwa i-practical, yabona uba is not practically possible, because sizawuphuma siye kwithafa elithile apho sobona amayeza amabini kuphela. Kufuna kuphinde kungenwe eziteksini okanye ezimotweni kuyiwe kwihlathi elithile apho siyobona imithi emihlanu kuphela. Iyatshona imini kuphinde kuphunywe. So how we do i-practical thina is the same way esenza ngayo apha ku-YouTube. Xa sithi nali igobandlovu, sikucokolela ngegobandlovu, nantsi iflawa yalo ukuba funeka uyazile, nali ixolo, nantsi i-description yeli yeza ukuze uyazi. So abantu ke ngabazabela lapha esikolweni, xa sisenza la mayeza, we'll try as much as possible ukuthi bazibone ii-pictures zawo. Ukubana ibingeyiyo le nto yale COVID, we would say xa kuzawuba yi-practical nizawufika, we would display onke la mayeza, niwabone kwi-display, but ayafana amayeza. Xa ubona ixolo, eli xolo liyafana neliya, eli xolo lifana ikuconfuse. The best way yofunda amayeza ke mntana omhle, ingu-one step at a time, where uzawufunda umzekelo amaxolo amathathu, ufunde la maxolo ukwazi ukohlula la maxolo mahlanu. After that you build, because yonke le nto funeka uyifake kule ntloko yakho. Asisahlali kwiilali ezinemithi apho uzohamba uyokha imithi ethile, ngoku funeka uchanke in your brain. One of the challenges ke, the more ungaliboni elayeza walibonile, ingqondo iyalidelete, iyalikhupha kwi-short term memory, because ayilo ezulibonayo eli. Amanye ke ngoku uzawazi ngomani wasebenzisa xa ungumntu osekuqalisile unyanga, umani wasebenzisa la mayeza. Nam bantwana bahle, akhona amayeza endiwazi ngamagama, endinolikhomba xa ndisethafeni kodwa endingekaliboni. Akhona amanye endiwadiscover ethafeni qomba nantsi le nto kudala ndiyazi kodwa ndiqala uyibona, ndiyombe, and then I come back home ndiyiconfirme nge-cross referencing tyhini yiyo. So akekho ke umntu ozawuthi yezi uyalazi lonke, siyafunda. Nala maxhego madala endimane ndincokola nawo, omnye uqale unyanga ngo-1970 nto kodwa usenamayeza awafunda even today, athi ndiyaqala ulibona eli Bhele. So sizama ukuthi ke kule nto yalapha esikolweni, kule 8 weeks kuqabulula mntana omhle, the rest of i-learning yile nto kuthiwa yi-lifelong learning. Uzawufunda esukhula njengoba nathi la mayeza sisawafunda. Masibuleleni ke zihlwele, hamba ke uye kwa-www.vusilanga.co.za, uye ku-About Us and the Academy. Wena mntu unomdla wofunda, ukwenzela uba uklikhe ke urejistarishe, ukwenzela uba xa sivala, because xa kuvaliwe iform iyayeka ukuvula, iyavala vinci, uyicofa uyincame. So ukubana ke ikuvalele ngaphandle, uzawujoyina isikolo salo nyaka uzayo. Masibuleleni ke ngale video, kodwa ikhonde kakhulu kodwa inde kwezi data, ityidata. Masibulele ke bantu abahle, sithi siyacamagusha kuzo izihlwele, sithi kube chosi kubele.